Buonasera a totu, unu saludu a sos presentes e a sos chi nos sun abbaidende in Facebook in diretta, sa diretta de Solu in Sardu. Nois comente associatzione culturale amus detzisu de de andare peri sos riones de Ossi po che giughere unu pagu de cultura e traditziones nostras e in pius po dare unu segnale positivu de torrare a sa normalidade cantu est. Custu custu caminu l'amus giamadu Sonos, Cantos e Poesia e amus comintzadu in Santa Rughe e oe semus inoghe in intro 'idda, su coro de sa 'idda naramus, dae inoghe ch'est nàschida sa 'idda de Ossi, suta igue bi fut su riu in cussos tempos, a denante bi est sa cheja 'e Santu Bèrtulu e a de segus su Palatu Baronale, quindi semus propriu in su centro storico de Ossi e ringratziamus totu sos chi sun 'ennidos, sos poetes, Antonello Salis chi nd'est faladu dae Padria cun sa fisarmonica, Emanuele Arcuri, Mercurio, Manuel, e sa cantadora Noemi Mulas e sa sorre Gianfranca Mulas. Bene, nois como andamus adenanti e torro torro a giamare a Antonello Salis e a Manuel Arcuri, Mercurio a a comintzare sa serada cun cantos in re, Gianfranca Mulas e Noemi Mulas. Bonasera a totu e bonasera a totu chi nos est sighende in solu in sardu. Tando, como ringratziamus a Antonello Salis, a Manu Mercurio, a Noemi Mulas e a Gianfranca Mulas. E passamus a ses poetes. Passamus a ses poetes e comintzamus cun sa recita de poesia. E cumbido a bennere a recitare a Peppinu Donaera de Ossi. Prego Peppino. Bonasera a su chi sezis iscurtende. Deo comente bonu sardu non devia mancare a fai carchi cosa po su nuraghe e como bos apo a nàrrere una poesia chi aia imbiadu a unu cuncursu intitulada pròpriu Su nuraghe. Narat, Millenàrias turres imponentes cun s'abertura esposta a levante, sas pius in s'altura che zigante chi esplorat fundaghes e padentes. Fatas cun pedras mannas e pesantes senz'impreu 'e cimentu ne calchina po difesa 'e sa sarda raighina o forsi solu domo 'e sos regnantes. De forma conica e a turre sola ma cumplessos bi nd'at e trilobados. Fieresa 'e sos nostros antenados chi an in mare nostrum dadu iscola. Ma non s'ischit comente los an fatos ne a ite podian servire. In paritzos an devidu intuire chi solu po difesa funi adatos. Archeologos de fama mondiale istudian sos arcanos dae ora, ma non sunu resessidos ancora a dare una risposta geniale. Che in sonnu a boltas paret ch'ida sardos de sos nuraghes in sas vetas isperiende e in cuddas pinnetas in sas biddatzas pienas de vida gherreris cun s'ispada e s'iscudu cun ansicora e cabos prus antigos prontos a isfidare sos nemigos o a Deus insoro invochende agiudu. S'istoria t'est dende cunsideru che monumentu de gherra o de paghe Ma tue, antigu, nobile nuraghe, dominas sutta s'umbra 'e su misteru. Grazie. Grazie a Peppinu Donaera. Como cumbidamus a recitare a Pierino De Villa. Prego Pierino. Tando custa est una una poesia chi faeddat de su tempus de como, comente si un po totu s'est risoltu in unu modu, totu s'est risoltu in su mezus modu, in bula cun sa limba bos fetan unu nudu. Nos tratan peus 'e s'ainu de su mulu nende chi abbasciat sa benzina e lughe, ancu chi siat su crocifissu cun sa rughe Ca leende sezis s'italianu pro su culu. Sa benzina vintichimbe centesimu abbasciada, ma prima l'ant artziada un'euru 'e pius, gasoliu elettricu e bene devimus e de rateizzare sa bulletta approvada. No at nadu sa retzida de salvare, ma solu nadu est normale a pagare, nadu custu chentza perunu imbaratzu, De custa tassa segadu nd'amus su restu. Grazie a Pierino. Como 'enit a recitare Francesco Cambiganu. Prego Francesco. Dae Patada. Unu saludu bos do bonasera amigos istranzos e paesanos Deus beneigat ambas manos sa 'idda chi est mama 'e Donaera semenende bona sorte e ispera e bos rendat tota sa vida sanos chin custa musa de sarda poesia. Retzide como custa otada mia. Custa est una poesia de un'ammentu de cando fia minore, piciocheddu, tzeracheddu. Cando fio in campagna, totu in d'unu apo 'idu una pessona, aio bindigh'annos, e mi l'ammento sempre, una pessona ignota, amus a narrer, via. Unu sero a minetta 'e temporale, bindigh'annos aio solamente, atraessende a passu in su padente, totu in d'unu imbenzo unu tale, sa mirada li 'etto a su cambale, non mi paret ne dutore ne istudente, de billuju los gighiat sos pannos e-i sa cara chin sulcos de afannos. A ue ses direttu, pastoreddu? Mi narat chin boghe pasada. So dende solamente una traessada ca mi mancat unu catteddu. Su 'entinu est biancu e nieddu e gighet un'ischiglia apicada. Lu pregunto a bider si l'aiat bidu ca fia timende d'essere feridu. A ite non recuis, piciocheddu? Mi dimandat sena risposta mi dare. A pag'ora comintzat a iscurigare e su chelu si 'estit de nieddu. Torra cras a chircare su cateddu chi a manzanu già l'as agatare. Mancari at postu fatu a un'asile e acudit solu solu a su cuddile. S'omine at connotu su faeddu. E mi preguntat, Ite ses de Patada? Mi paret chi cussa faeddada est simile a sa 'e Luca Cubeddu, cussu padre patadesu bandideddu chi in Solle faghiat sa cantada, ammajende pastores chin su cantu de poesias e chin musas de incantu. Como torradiche a sa pinnetta ca babbu tou est in pensamentu. Tando si girat e lu miro atentu, a tracolla gighiat una doppietta, s'incaminat no isco a cale meta, isconsoladu andende a passu lentu. Ma isse, isse puru, mancu isse l'ischiat de seguru cale meta de leare a s'iscuru. Grazie a Francesco. Tando como cumbido a recitare a William Simula, sempre de Ossi. È una poesia contro la guerra. Mariposa non va alla guerra. Le farfalle sono molto più dignitosi, dignitose dei cosiddetti esseri umani. Bido, serente su muru, una mariposa serena, chi si pasat lezera subra sas laras de fogu de una rosa de maju. Paret pensende a sos òmines in terra chi si faghet sa gherra pro nudda in ludu de sàmbene. Deo, invece, so fiza de s'aera e de s'armonia profunda, reina de su sole, de sos lizos e de s'abba de sos rios, ue cantat puzones de chelu chi no connoschen amargura de ierru e dolore de morte pitzinnu. Grazie William. Como 'enit a recitare Giosuè Sanna de Sedilo. Sedini. De Sedini. Buonasera a tutti. Scusate, mi sto cercando gli occhiali, la vecchiaia, dice la vecchiaia carogna. Eccoci qua. Allora. Complimenti comunque per la, Maurizio, per l'organizzazione, questa cosa. E, insomma, ci vogliono queste cose. E grazie per l'invito comunque. Allora, la, la poesia che ho preparato è intitolata Bentos de Guerra. Altra, altra diciamo, eh, ispirazione in questo periodo no, no, non ne ho trovato. Cioè, a dirla in sedinese proprio non ha già avuto di altra ispirazione. Non bastava la pandemia, ora si è fatta pure la guerra. Boh, non, non usciamo più. L'ha scritta in, in sardo logudoresu, eh, essendo però nativo di Sydney, Anglona, eh, boh, ne è uscito pure un, un anglo sardo, è proprio come te ricavati la cosa, Maria. Mm, mi scuso un poco con la pronuncia, ma vediamo un po'. Non pare... No, non, se, non mi sento. Oh, sì. Non pare vero, pariat unu bentareddu di stagione, chi si pesa, chi si pesa ogni anno in verano, accarezzende sa natura cun sas àivores manu a manu, bestendesi a festa cun sos cantos de sos pizones. Tanta bellesa in coro da mie isetada, intender a nou custu cantu gioiosu e su sole a fagher s'ojittu festosu pianendemi de calore sa zoronada. Ma sa mala sorte postu b'at su malu oriolu calicunu cun su 'entu at cambiadu cun fortzas e malignidade a su ladu subra a una braja atzesa partidu est su fogu. Chena coro e chena discressione in cussu fogu li sun girende in tundu. Offesu an totu su mundu dae fogareddu est diventadu un fogarone. Custu gran conca de Mastrantone no ischin propriu comente l'istudare, antzis de ghettare abba si sun postos a sulare chena cumprender ne tortu e ne rajone. Su fogu s'est allarghende, si devet frimmare. Lassamus a parte sos manias de custu minchiones, accoglire devimus totus umpare sos tizones ca su mundu e sa natura b'at de salvare. Solu semenende amore finit sa cuntierra, faghinde crescher su bonu chi amus in sa mente. Unidos totu cantu, unidos totu contro custa zente chi nos torret su 'entu de beranu e non sa gherra. Grazie. Grazie a Giosuè Sanna. Como 'enit a recitare Lucia Pinna, chi nos recitat dae poesias iscritas dae su babbu. Buonasera. Giogamus in domo. Ossi, terra de poesia. Ti saludo, terra ossesa, cun amore e cun afetu, cun dignidade e rispetu ca ses terra 'e poesia. Sa perfeta maestria an mustradu fizos tuos, dai tempos pius cruos fin'a como in custa 'ia. De sos mannos berritadu fut simpaticu e cortese, elegante poeta pese cun sos ateros famados. Cussos puru sun istados de su de su tando paladinu, ca Casula cun Lupinu sun in musa immortalados. Che fut Macis su retore, teòlogu sapiente, de Pievania regente, poeta e iscritore. E de àteros s'onore sepellidu est in sa losa, s'armoniosu Biosa fut dotadu 'e bonumore. Sa canora melodia at intesu meda zente, de su mannu eloquente poeta Antonandria, de poetica energia immensamente dotadu, in sos palcos at cantadu dae sa Nurra a Baronia. E un'àteru decanu de poetica iscritura. Rima sàbia e madura fut sa 'e Cicu Canu. At iscritu fitianu òperas bellas e gentiles, mutos gàudios e tziviles in su modu pius arcanu. In Muresu bratzu forte su presente pius robustu, geniu 'e su palcu e de gustu de sas musas ghia e norte. De cantare at tentu sorte de Sardigna in dogni intragna, in sas salas d'Alemagna sardos fatu l'an sa corte. Anghelu Pinna de annos noranta sempre a fisicu festaru, mente lucida e lieru iscritu in paghe santa. S'Elicona tota canta cun sas sorres Musa noe, l'as cantadu a bonu proe in sa olimpica pianta. O poetas d'alta fama, chie est mortu e chie biu, chi at dadu a su mundu s'adiu e de vivere est in brama. In Sosesa, terra mama, patria bella e nadia, a chircare poesia no fatemus sa derrama. Grazie Lucia. Como 'enit a recitare Antonio Ruiu, sempre de Ossi. Prego Antonio. Beranu graziosu. Custa l'apo iscrita pensende a a sos pitzinnos chi naschen oe e a un'ipotèticu fizu meu. Cando naschet ridente su 'eranu ammiro sos campos in fiore, duos giòvanos s'istringhen sa manu in chirca de su novellu amore. Sas rùndines torran a bolare atraessende montes e marina, in aera puras e cristallina chi suave paren dantzare. Sa macaritina faghen unu cabidale, de 'inistra m'inghìriat su profumu, a 'erveghes e anzones su pasciale, de biglia e s'eva faghen su consumu. Creschet sana e prospera s'olia, abbundante venas e funtana. Festosa cantat sa musa Talia in baddes elegante e soliana. Armoniosos cantan sos puzones cun sa limba issoro de ambaghe. Incantan s'animu de sa pessone chi caminante disizan sa paghe. Cudda paghe chi tantu est disizada a l'agatare in terra est casu raru. De connoscher seculare bon'annada augurare ti lu cherzo fizu caru. Grazie Antonio Ruiu. Como restamus sempre in Ossi e benit a recitare Gavino Mura. Prego Gavino. Un'aplauso a Gavino, dai. Gira vicina. Custa poesia est po s'amore meu. Ti so pensende amore meu e torra ti la so iscriende. Unu tempus mi cheristi 'ene ma sos annos che sun passados, forsi como no est ora de sos isbaglios de esser perdonados. Sa vida est passizera e traidora, ca gai ischimus e amus connotu in dogni era. O pisedda mia istimada, puru ti ses allontanada, sia vicinu chi sia lontanu, su disizu meu de ti leare pro sa manu. In custa terra bi nd'at in piantu, in divertimentu e in lamentu, ma comente sas istellas de Santu Larentu, falat a mie e a tie in dogni momentu, bantu, affettu e sentimentu. Persones si nd'acciappan de ogni manera e genere, siat como chi s'avvenire in patire e in amare, però gioiosas e feas an a finire. E pro sas duas tenianas bellas las cunsidero una prenda de oro, e pro cussu t'ammiro cun totu su coro. Sos annos che sun passende e semus imbetzende, Siat corazosa e fiera in dogni cosa, ca la so tanchende e prus la so augurende. Totu in sa vida peccamus e imbagliamus, ma non damus de abbandonu, ca dae susu isperamus e pregamus de aer su perdonu. Bene, amus finidu sa su primu giru de poesia e cumbidamus sas cantadoras e sos sonadores a si acortziare e gai poi continuan issos e in su fratempus deo bos lègio una. Più che una poesia, unu, una dichiaratzione d'amore a, a sa terra nostra, naraus, e s'intitolat Sardu so. Sardu so e nde so fieru, amo limba e traditziones, coros, ballos e tenores, cun poetes e cantadores. Sardu so de Logudoro, sardu so de ogni logu. Dae sa Gaddura a su Meilogu, so tataresu e campidanesu, so de Mesania e Nugoresu, so fizu de custa terra, chentza odios ne cuntierra, mama mia est sa Sardigna, onesta, galana e digna, ammerada de nuscos e colore, giuradu l'apo eternu amore. Sardu so de antiga raighina, fizu so de Leonora sa reina, de Amsicora su gherradore e de Angioy e de Doddore. Sardu so intro su coro e alta tenzo sa bandela in sas piattas e in sas carrela de sos mios battor moro. Sardigna ses ispantosa, Barumini e Nuraghe Losa su sole chelu isteddadu comente a tie s'est formadu. Sardu so de Anglona e Foghesu, de Sarcidanu e Nurresu, dae Portu Turre a Santu Antiogu, sardu so de ogni logu. So de Mesania e Nugoresu, so fizu de custa terra, chentza odios ne cuntierra. Mama mia est sa Sardigna, onesta, galana e digna, ammerada de nuscos e colore, e giuradu l'apo eternu amore. Grazie. Como a Pantalone. Mario, il microfono è alto, non cantare. No, alto, Sì, vabbè, ah, Che gosu e allegria dadu pro tantos annos an sa zente sarda. In Gianfranca, Antonello e Manuel. Torramus a comintzare cun sas poesias. Torramus a giamare a Peppinu Donaera. Prego Peppinu. Custu sonetto est istadu imbiadu a s'amigu Sevadore Cavone chi est in Ispagna, in Andalusia, e m'aiat mandadu issu puru unu sonetto in ue naraiat chi dogni 'olta chi 'eniat in Sardigna no faghiat a mancu 'e si cummovere. Tando l'apo rispostu goi, Est sempre unu mamentu cummovente torrare a sa terra ue as sutu su primu latte chi eternamente intro sas venas at a esser giutu e intesu su primu bellu mutu de sa ninnia in su tempus ridente e fin'a cando est fora residente est in su pensamentu ogni minutu. Poi torrende t'as s'impressione de torrare a sa vida chi una die as vividu in un'atera istajone e no ischis, ponzende pes inie, si ses tue bramende s'occasione o s'est sa terra chi isettat a tie. Grazie Peppinu. Como 'enit a recitare Pierino de Villa de Codronzanus. Custa est una poesia contra sa gherra. Bastat sa gherra, faghimus sa paghe. Paghe bi siat pro s'eternu e no gherra. Cunflitu non si devet, frade pensare. Unu cun s'ateru, ch'est s'umanidade, pro custa tantu amada nostra terra. Ma de custa ma si de custa manera poi bi la seghimus, mancunu de issos nd'essit vitoriosu, ma de su frade mannu pius odiosu e dispettosu unu a s'ateru nos faghimus. Sa manu, frade caru, istringhemi forte, sa gherra l'estimu b'at solu morte. Grazie Pierino. Como 'enit a recitare Francesco Cambiganu dae Patada. Su caminu 'e sa vida. Dae cando fia criadura infante 'alu suende su fruttu de su sinu, chin s'agiudu 'e Cristos su divinu de sa vida mi so fattu amante, medende onz'ora e onz'istante sos passos postos in su caminu, cussu caminu de sa vida terrena chi in s'andera tesset una cadena. Una cadena de aneddos dotada. Una cadena de aneddos formada chi sinzat derettas camineras, sos dolores, sos benes, sas isperas, sos sentidos de sa femina amada, su rispettu pro mama mia istimada, codiadu in caminu in custas eras, custas eras modernas de intellettu chi an peldidu valores e rispettu. Cando fin istraccas sas ancas, chin su coro sighia a caminare, fattende attentu a no imbruncare, ponia passos a dresta e a manca, attraessende pasturas e tanca e sos montes altos de iscalare, ca in su caminu s'apprendet sa vida, chi su caminare crusiat onzi ferida. Che una barca in mare violentu, de s'otzeanu attraesso sas undas, remende in sas abbas profundas, ispintu de sos mùilos de su 'entu. Pariat chi de balenas chentu aere fortzas potentes e giucundas, chi mi trìulan su samben de sa vena mentre su suore m'iscurret in sa vena. Cando podes caminare lestru, camina, impidas a chito si podes andare, si ses caminadore sempre as arrivare comente in su riu s'abba cristallina, onz'alvure chi creschet da raighina no si frimmat finas a esser seculare, ca cussu est de sa vida su caminu chi signalat onzi passu 'e su destinu. Grazie a Francesco. Como 'enit a recitare William Simula de Ossi. semplicemente imbarazzante essere ossesi oggi, perché il fatto che questa piazza sia quasi vuota la dice lunga, scusa Mario, però non posso nascondere la mia, la mia rabbia. Eh, la prossima volta cercherò di contattare una ripugnante nullità del Grande Fratello per riempire questa piazza. Certo, questo male non è esclusivamente locale e ahimè italiano, insomma, la cultura sta andando a farsi benedire. Comunque lasciamo perdere, Par- parliamo di un altro paese molto carino nei confronti dei poeti. So faeddende de Gigi Sancis, unu poeta mannu de maestria rara, est mortu già un'annu, l'ana già immentigadu. Ed est una 'igonza, Tissi svegliati! A Gigi Sancis, grande poeta, il quale si collega alla tradizione sarda. Sentite che parole. Egli ha dato il caffè all'asino con questa mirabile poesia. In d'unu trettu 'e terra collinosa t'an fraigadu, amena 'idda mia, coronada da 'inza e olia, de ozu raru e binu bundasciosa, de zente onesta, bona e virtuosa, dotada 'e geniale fantasia, votados in sa parte religiosa a Santa 'Ittoria e Santa Anastasia. Godimus de unu superbu panorama e dogni sero podes ammirare de su tramontu sos rajos solares. E de poeta ses diciosa mama, chi pro eternu ti podet bantare chi tenet fizos tantu singulares. Viva noi! Grazie William. Como 'enit a recitare Giosuè Sanna de Sedini. Eccoci qua, sempre anglo-sardo. Sto imparando grazie a, a Zigulu. A coro in manu. In custu mundu nou bennidu e culturali, su 'inari a su cumandu est de sa vida. Sa dignidade meschina, morta e sepellida, s'omine onestu sempre male trattadu. Sos valores sun solu de prepotenzia, onzi die dae troppa zente praticada. Custa offesa a sa terra cheret sanada semenende onestade e clemenzia. A coro in manu, onzi cristianu frade e fizos devet amare. Sa sua dignidade devet salvare dande rispettu a su malaidu e s'anzianu. No isettat a ghettare sa manu a ponner frenu a custu cambiamentu, in sa vida nd'as dare giovamentu cun coro lezeru t'ischida su manzanu. Donande rispettu e amore a frade tou, su premiu de s'Onnipotente est pretzisu. Onzunu cun cuntentesa in coro sou istaccat seguru unu billete pro su paradisu. Gràtzias. Gràtzias Giosuè. Como 'enit a recitare Lucia Pinna chi nos recitat sa poesia de su babbu. Sardigna. Mama ses tue de chie t'est fizu, fizu no t'est su chi no t'est mama, ma chie est sardu de sa matessi mama est nodidu a cara e a chizu. In custa bella terra circundada dae su mare in mesu a su Tirrenu, totu est deliscia, totu est logu amenu dae una a s'àtera incontrada. As fizos de talentu e de valore, tzitades de antiga istrutura, istòrias cun polìtica e cultura, bellesa rara, dignidade e onore. Runaghes de antiga preistòria, putos sacros cun domos de janas, lagos, rios, trainos, funtanas chi sun de figura transitòria. Asa su mare po istrategia chi est difesa po su sardu iscannu, ca siat traitore o tirannu lu faghes ingullire in d'una 'ia. Su monte Gennargentu est s'altura. Giughes mesa Sardigna sutta pese, no solu de Casteddu e Nuorese ma d'Ichnusa est sa cobertura. Limbara, Serpeddì cun Monte Linas, fortesa sun de s'isola Erculea. Rios bundantes falan in sa sea de Tirsu, Flumendosa e de Coghinas. E tenes pianuras ubertosas aondradas de ortos e giardinos, pedentes cun sa fauna e felinos, feminas bellas chi paren diosa. Dai Caralis a Tàtari a Nuoro e Aristanis tenes monumentos. Iglesias, S'Alighera at de talentos e Utieri, centru 'e Logudoro. Sa zente tua est trabagliadora, contraria a sa vile mandronia. Si no agatan in terra nadia a malu coro si lu pican fora. Ma cando as a benner consolada dae sos fizos chi sunu in terra magna? Po sos terramagnesos est cucagna e po issos un'isola incantada. No nos bendemus pro tinta 'e inaris. Chie est sardu no devet chinnare chizu. Chie est veramente sardu fizu devet narrer in sardu forza paris. Grazie a Lucia. Como 'enit a recitare Antonio Ruiu. Prego Antonio. S'àtera poesia la dedico a Ossi. Premetto, premitto chi mi so basadu subra una poesia de tiu Pedro Muresu, istimadu poete nostru ossesu, Dae inie apo leadu spunto, diciamo, e dapoi apo sighidu a moda mia. Allora. Fagher bos cherzo oe unu contadu, de cando nachid'est Ogotti mia. Apit inoghe an unu siddadu, unu tzertu Sanna Antoni Maria. In seculu sette ottighento, in calcarea rocca tue ti ses formada. A primu postu an su fundamentu, sa famiglia Sanna, Pinna e Ipada. Duos boes fatu an sa frimmada, fossi po voluntade divina, piga carre in d'un'istrinta codina, in cussu punzu de terra cunsacrada. Bèsciulu, cun su sou isplendore, dae sèculos intesu at s'alenu, de fizos, pòveros e signore, chi chircaian favore de su chelu. Residèntzia de antigos signore, resistit su palatu baronale, umpare a una deghina de bacone chi tancaian cun ferros e giuale. Vivian in lussuosos salone dominende s'issoro bardiania. Incipriados che cane mandrone e tenzende su poveru in marrania. Passadu che nd'at inoghe artista, de ogni gradu e professione, a Ossi dadu l'an famas e conquista, duttoradu, poetes e rettore. Eo puru cun de custa amada terra antiga su latte in sinu sou nd'apo suttu, Nàchidu de una millenaria espiga chi ancora produit e dat frutu. Bene, amus finidu cun sas poesias e como giamamus sos cantadores chi agabban cun unu bellu mutu e deo bos torro apuntamentu a su noe de abrile e forsis lu faghimus in su nuraghe de Literai, sa mandra 'e sa 'Iua. Est tota de costruire ancora, amus bindighi dies e finende damus s'apuntamentu a su noe de abrile, perché bi cheret bene su poeta chi faghet atividade e poi dae su noe nos frimmamus comente pro sos bighinados de Ossi e continuamus magari a maju, ca poite su a maju amus ateras seradas peri sa Sardigna e no amus tempus de la fagher custa serada, però già la leamus in manu torra, como bos lasso cun su mutto de de amore e poi sos saludos e Unu gratzie mannu a su cantadore, a sas cantadoras Noemi Mulas e a Gianfranca Mulas chi sun meda bravas e si sun resas disponìbiles a bènnere, las ringratziamus. E Antonello Salis de Padria chi est unu professionista ormai da annos e a su giòvanu Manuel Mercurio chi est su talentu nou de sa traditzione sarda. E deviat agabbare in custu momentu custa serada, però sigomente est bennidu Dominigu Muresi faghimus un'atteru giru de poesias e quindi giamo a William chi nos legget un'attera poesia, un'attera poesia per ordine dai, gai contamus puru a Dominigu Muresi. Ecco una poesia de David Mario Turoldo, unu poeta mannu de maestria rara, l'apo bortada, tradotta in sardo logudorese, è molto attuale a proposito dei rapporti umani che ci sono. Ama, saluda sa zente, regala, perdona, ama ancora e saluda. Nisciunu saluda in domo, nemmancu in carrela. Dae sa manu, agiua, chirca de cumprèndere. Dimèntiga, ammenta, solu su bene. E de su bene de sos àteros acuntèntadi e faghe piaghere. Acuntèntadi de su nudda chi as e de su pagu sufitziente pro onzi die e puru cussu pagu, s'est netzessàriu, dividi. E bae, anda, anda lezeru, fata a su 'entu e a su sole e canta, bae in totue, saluda, saluda totu. Su nieddu, s'ozastru e fintzas su biancu, canta su bisu 'e su mundu, chi totu sas biddas s'acuntentant. Bravo William, e como giamamus a Peppinu Donaera, chi est unu de sos deghe improvisadores in Sardigna, nde devimus tenner mannu de custu paesanu nostru. Torramus a s'amigu Selvadore Calvone chi m'at mandadu unu sonete cudda die nende chi istat bene inue vivet, in logu bellu, trancuillu e no at bisonzu 'e nudda e quindi segundu issu est felice. L'apo rispostu, Si est de lamentare no at motivu signu chi vives felice e serenu. Ses abitende in unu logu amenu e de bene de Deus non ses brivu. Ma si ti giras in su lidu terrenu e bides sos chi lotan po s'arrivu, cun fagher odiosu e negativu in unu mundu 'e males già pienu, cando mai non naras in cussèntzia canta zente s'agatat chena coro semenende disastros in totue. Parassitas vivende prepotèntzia e dae culpa 'e sos dannos issoro tocat de viver male fina a tue. Bravo Peppinu e giamamus a De Villa, Pierino De Villa de Codronzano, non mancat mai, ormai semus diventados puru una famiglia de poetas. Tira male perché. Ah no, ma da lontano. Cando at a esser totu finidu non b'at aer ne binchidu ne binchidore, ma solu pena e tantu dolore dae sa gherra totu distruidu. S'omine est naschidu prepotente, no est custa s'umile perdonu, de sa terra si creet padronu, ma solu Deus est onnipotente. No isfides a Deus soberanu, de chelu e terra est su sovranu. Bravo De Villa, como giamamus a Giosuè Sanna si l'at pronta, si no giamamus a pronta l'at. Rettifico sa data chi bos apo dadu pro su no est su noe de abrile ma est su deghe. Deo aia pensadu su noe pensende chi fut sàbadu primu de sa Brama. Su deghe de abrile. E su nuraghe de Litterai, chi est un'àteru rione de Ossi, chi si narat Sa Mandra 'e sa Jua. Un'altra ispiratzioni, a dilla in seddinesu, di queste famiglie che sono un po' svuotolati, e purtroppo è un, proprio un problema. E niente, in modu un poco vacadu noi dimis Sìdini. Orfanu nidu. Galanu e melodiosu fit su nidu cun babbu e mama totus umpare, cun boghe geniosa a cantare sas melodias cun coro sentidu. Ma forte e malignu fit cussu momentu chi su nidu at boltuladu, sos minoreddos a terra nd'at betadu solos e famidos in una notte de 'entu. Babbu e mama pèrdidu an s'amore, in su nidu pius niunu at cantadu, sos minoreddos ancora mancu aian boladu de sa famìlia pèrdidu an su valore. Como separados in duos nidos, chena pasu, viagende che pacu postale, cun d'un'amore quasi virtuale, da un'ala a s'àtera tristidos e disunidos. Meschinos, non finis mai de isperare chi su nidu torret tot'unu e intèndere dae a nou cussu sonu cun boghes melodiosas totus umpare. Grazie. Bravo Giosuè Sanna. E como giamamus a Lucia Pinna de Ossi chi legget sa poesia de su babbu mortu tropu primidiu e fut unu grande poeta e cheret torrare a saludare de William, bisonzat de los ammentare sas personas chi an dadu carchi cosa a sa cultura e a su Singianu de Ossi. Giovanni, Giovanni Pinna. Amore, amore e anneu. Tzerta zente cun anneu cheret vivere in sa terra, in continua cuntierra cheren passare sa vida, chena amore ne recreu. Cun d'unu carru arremadu, unu 'etzu carradore, in die de astraore cun su giù renusciadu, tota sa fortza at proadu fin'a non nde poder pius, e toccaiat su fusu a sa terra pantanosa, Passat crua e odiosa tzerta zente cun anneu. L'ana 'idu sueradu in d'una die de inferru, cun d'un'istanga 'e ferru fut de fortza ispossadu, agiudu at dimandadu a sa zente passizera, ma cun mala manera l'an rispostu cun guai, e comente zente gai cheret vivere in sa terra? Su 'etzitu unu suspiru at tiradu cun anelu, altzat sos ojos a chelu cun incantu e cun ammiru. E poite custu tiru m'at giogadu zente ingrata? Ma de Deus siat fata sa divina volontade, ca non so cun sorre e frade in continua cuntierra. Totinduna unu signore si presentat in s'istante, manerosu, elegante e tipu reinadore. Betzigheddu in favore, a la cheres una manu? Li rispondet s'antzianu, Ma t'imbrutas, fizu meu, non so cuddu chi in anneu cheret passare sa vida. Li dat de manu e ch'at leadu carru e giù dae su ludu. Ti ringràtzio de s'agiudu chi gentile m'as prestadu, ma chie ses? Che fadadu isparidu est su signore. Su 'etzitu in s'astraore truvat su carru cun giumentu, però cuddos no an tentu ne amore ne recreu. Su 'etzitu carradore bidet sa zente odiosa in manera disastrosa, lis dat de manu un'infertzida, chena amore, chena anneu, cun amore. Grazie Lucia, giamamus a tiu Dominicu Muresu, fizu de unu grande poeta, tiu Pedru Muresu, e issu puru at fatu meda garas in Sardigna. Ah, Dominicu tando, iscuja, Dominicu Muresu. Custa una poesia chi aia fatu a un'amigu de Codronzanu chi m'aiat dadu unu liberu de su babbu chi aiat fatu su babbu, Salvador Soleddu, in ringratziamentu a su liberu de su babbu, tituladu Infaluza de poesia su liberu de Salvadore. Salvadore, sos tuos versos bellos m'an pienu su coro de allegria che a pittore tocco de pinzellu. Gai etotu sa tua poesia at su coro 'e gioia pienu e luminosidade sa pupia. Seguru chi sa natura custu frenu no at a tie poeticos bolos pro andare altu in s'ispatziu amenu. Tue ses dignu de dare consolos a chie at in sas musas passione sentza chi ti lees mannos oriolos. Però sa mezus soddisfatzione est in su liberu chi m'as mandadu, dadu, iscalutas, ma est unu trone. Nadu. Budrone 'e cugujones ammassadu, bellu in sos colores e dultzura, prontu a puntu d'esser binnennadu. Babbu tou b'at postu coro e cura in sos tantos cuadros de sa vida, finas dae sa prima gioventura. Da cando at fatu sa prima atrivida comente teracheddu in sa campagna, tando tantu penosa fut sa vida, poi pienu de calore in s'intragna, tra miniera e emigratzione no l'est bistada sa sorte cumpagna. Sa vida a bortas est un'illusione de lughe forte, vile e abbagliante chi traighet a sa conclusione, gai issu, de fide abbundante, andat in Africa, pienu 'e isperantzia, ma b'aciapat miseria desolante, cumbatit sempre cun fortza e costantzia, finas a sa dura presonia, ca fut omine forte e de sustantzia. Tzertu su donu de sa poesia in s'ora pius seria e penosa l'at fatu costante cumpagnia, E cando pariat sa notte iscurosa, finit sa gherra e-i sa presonia e torrat a sos bratzos de s'isposa, torrat cuntentu a sa familia, ca sa sorte l'aiat arribbadu dies lugosas e de allegria. Paret pensende a su chi issu at passadu, de 'idere a Ulisse pellegrinu, poi de su chi fut poi capitadu. Però misteriosu est su destinu, e poi ch'at bidu tantas travessias torrat sanu a su pròpiu terrinu, a iscrìere sas mezus poesias e a mòrrere de morte naturale cun sa cuntentesa 'e sos puppias, comente naran, a betzu pedrale. Iscujade chi unu certu meda bene in forma e frunidu. Gràtzias a Domìnigu Muresu, chi est bènnidu a nos lègere custa poesia e a nos fàghere cumpagnia. E como mi paret chi b'est restadu Antonio Ruiu de Ossi. E Gambiganu. E Francesco Gambiganu. Prego Antonio. Custa poesia la cherzo dedicare a tiu Pedru Muresu. So seguru e mi paret un'atrivu de dedicare a tiu Pedru custas duas otavas. Poete de talentu profundu, sa vena sua fungutta che duas gavas. Cando in su palcu s'aceraiat, oteniat su favore de tanta zente. Issu, cun gestu riverente, su saludu cun rima dedicaiat. Su comitadu daiat su tema, chi sos poetes a sorte tiraian. S'argumentu fut sempre un'isfida e a bortas tra issos si beccaian. Ma fut solu pro giogare sa partida, ca amigos funi e tales restaian. De sa musa poete coronadu, in Sardigna e fora mentovadu. Poliedricu poete contadinu, abile cumponzende versos a taulinu. Ativu in sa meidade de su millinoighentos, trataiat sos temas cun veros sentimentos. Ossi, oe nde faghet s'ammentu, de tiu Pedru Muresu poete famadu. Gai nd'azis a esser cuntentu chi no bos amus mai immentigadu. Bravo Antonio, e como jamamus a Francesco Gambiganu de Patada. E poi jamamus a Luchi Piredda, la saludamus, deo la presento. Sa luna pianghende. Unu manzanu prima 'e fagher die, atraessende in mesu sa pastura, alcio sa conca, bido una biancura, paret chelfat arrejonare a mie. Sigo a mirare e m'abbizo de asie chi fit sa luna pallida in tristura, pianghende pariat agonizadora ca no fit allegra, lughida e brilladora. Tando dimando a issa, ite dolore t'afligit e ti ponet in turmentu? A ite tant'ardura est lamentu si li pones a sa notte tant'ardore? Finas onz'isteddu brilladore est pro te in lutu e pensamentu, ca sun de su chelu abitantes e de te sun fizos e amantes. Cando li fino sa dimanda mia, mi mirat a lagrimas falende, Caru Frantziscu, eo so timende sos males de s'umana zenia, ca de cussa ratza ddu so istia ca sa terra la est distruende in donzi continente e onzi fortuna e como cheren furare in sa luna. Sa luna no la tocan no la furan ca no b'at ne petroliu e ne oro, pone mente brilla che tesoro finas a cantu aera e chelu dura, s'omine pro interessu solu murat e tra issos nde 'ogan su coro, tue ista accantu a sos isteddos comente sa mama 'e sos fiziteddos. Cando sas paraulas mias intendet, s'asciuttat sas lagrimas de piantu, in su notte tando che ispantu, in chelu onz'isteddu risplendet, sa luna chin s'aurora chi l'attendet, in sas nues forman unu mantu, cobelzende sos males de sa terra, afflitta dae su male e dae sa gherra. Bravo. Grazie Francesco. Como cherzo jamare a Luchi Piredda chi nd'est bennida dae Cuartu Sant'Elena, est un'apassionada, un'amantiosa propriu de sa cultura sarda e tribagliat in una radio, ite si narat sa radio? Sa radio de Sant'Aleni, bonasera a totus, sa radio de Sant'Aleni chi est sa radio de sa cresia de Sant'Eleni, 'olit nai Sant'Elena de de Cuartu. Quindi deo so sa speaker de custa radio, fadeus unu programma in limba sarda, fadeus unu programma de versada campidanesas, ma s'invitu est fatu po totus, siat poetas, siat cantadoris, logudoro e campidanu, anglona, insoma totu sa Sardigna. Totu sa cultura sarda. Naturalmenti deu sigu sa poesia puru poita est, naraus, est est no est ognunu tenit su linguaggiu suu, ognunu tenit sa naraus su sa su sardu suu, eccu, e quindi mi praxit a fai custu impastu de totu sa Sardigna. E deu seu meda appassionada, si sigu, tant'est beru chi apu fatu una noti custu mengianu ma Non mi so crocada poita non bollia perdi nemmancu una virgola, mancai torru notesta a Casteddu, ma so meda orgogliosa ca tui puru Marieddu cun cun Dolores e Rosa Corongiu eh chi chi sigheis is traditzionis e mi raccomando non si frimeis mai, mancai no nc'at genti, mancai si parit ca ca no praxit a nemus, sigheis sa traditzioni poita chi no dda sigheis 'osatrus si sigu deu 'osatrus. 'Ollu chi custa cosa andit fintzas poita est morendi, cumprendu, a parti sa pandemia est una cosa meda bella, sa cultura nosta no fait a si dda fai scaresci, porca miseria. Ripeto, sempri ghetai acua e chircare sempre genti, poi sempre chircare sempre, mancai sa genti no benit, nosu sigheus Tipu is poetas, candu fait sa gara poetica, tipu su candu su su cantu re, oppure sa versada campidanesa o sa repentina, puru totu is cantus, siat cantus che poesia, totu cussu chi riguardat sa limba sarda. Quindi Marieddu e is signoras chi funt Dolores chi funt a fiancu a tie, no no si perdeis no de annimu poita tanti si sighit si sighit totu e no si sighint feti ominis mannus, si sighint giovanus puru, po esempiu custu piciocu chi fait sa poesia s'est affascinau, comenti su cantu nc'est un'atra picioca giovana, Fiori, e piciocheddus chi funt aici totu chi ant cantu re, chi funt is iscolas, sighei custas traditzionis ca srebint sempri e no si perdeis de animu, batei su ferru fintzas a cantu callenti. E saludu a totus, m'at fatu meda prexeri, cumplimentus diaderus. Gratzias a Luchi Piredda de sa testimonianza chi nos at dadu. E como passamus a sos ringratziamentos, saludamus puru a Rosa Coròngiu chi faghet parte de s'associatzione Alas in Bolu chi oe no est potida 'ennere e quindi la saludamus. E ringratziamus totu sos poetes chi sun 'ennidos, ringratziamus veramente dae su coro ca gratzias a bois chi ressimus a la fagher custas seradas, nois bi ponimus sa passione, totu su tempus e s'amore chi amus, però sghena si 'ois no bi sezis no ressimus a fagher nudda. E no at importantzia si no ch'at, tantu no l'aimus mancu programmadu chi che deviat esser zente meda, quindi no nd'est arrivadu mancu una cupa si no ch'at pubblicu, ca poite ancora no si podet in sa piazza. E si. Meghenai, poi custas cosas, sa registrazioni chi fadeus nosu, abarrant, cumprendu, quindi chi no, chi unu no benit, chi no est presenti unu, ddu cassat su Facebook, poita imoi totu tecnologicus, puru is anzianus nci ddi fait totu, quindi mancai no si bint no ca funt no funt presentis poita no podint benni, intanti cassat su Facebook e su totu is televisionis. Quindi sighei puru a registrai e arringraziamentu a chi registrat puru, ca sa cosa gei andat, ca no si morrit. Doba doba su ferru ja mujat. E certu, batti batti ca gei callentat. Bene, nois ringratziamus su Comune chi nos at autorizadu a la su suolu pùblicu a la fagher custa serada, ringratziamus a Don Felix chi nos at dadu una bella fidùtzia, nos at dadu sa sede a dispositzione, sa currente elètrica e totu cantu, e ringratziamus Antonello Correddu chi nos faghet sempre sas ripresas e quindi nos restat sempre su documentu de su chi amus fatu Lu podides bìdere in YouTube tota sa serada. E ringratziamus torra sos cantadores chi si che sun andados ca sa mama non istat bene e a nos bìdere su deghe de de abrile in sa mandra 'e sa 'Iua ca Ossi at unu nuraghe intro sa 'idda, forsis su contrariu, est sa 'idda chi at unu nuraghe Sempre a sas bator de sero. Gratzie a totu. Complimentos a totus. Gratzie ancora. Atrus annus. Thank you.